Johan nganmi Thuthangṭha bung 9 cang 1 in 41 tiang siarnak kan nei tlang pei. Jesuh in mitcaw pa a damter. Jesuh cu cuti ih a feh rero lai ah a suah ihsin a mit a cawmi pa pakhat a hmu. A dungthluntu pawl in, "Sayapa, zo ih sualnak ruangah so mitcaw in a suah? Amah ih sualnak ruangah maw, a nu le a pa ih sualnak ruangah so?" tiah an sut. Jesuh in, "A mit a cawtnak hi amah ih sualnak ruangah a si lo, a nu le a pa ih sualnak ruang khalah a si lo. Pathian thil ti theinak hi hi pa damternak ihsin a langnak dingah a si. Sun a si sungah cun i thlahtu ih hna kan ṭuan rero a ṭul. Zan a ra thleng cing ding ih zohman hna an ṭuan thei nawn lo ding. Leilung tlun ih ka um sungah cun keimah hi leilung tleunak ka si," tiah a ti. Cuti ih a ti hnuah Jesuh in leilung ah cil a phui ih cuih a cil in leivut a bekter hnuah cupa ih mit ahcun a man. Cu hnuah, "Va feh awla Siloam tili ah na hmai va phiah aw," tiah a ti. Siloam timi cu tirhthlah tican a si. Cuticun cupa cu a feh ih a hmai cu a phiah, khua a hmu thei sal ih a ra kir. A innhnen pawl le tuihlan ih rawl dil in a hmu ṭheutu pawl in, "Hi pa hi tohmun in tangka a dil ṭheutu kha a si lo maw?" tiah an ti. Mi ṭhenkhat in, "Amah a si ko," tiah an ti. Midang in, "Amah a si lo, amah vek midang a si," tiah an ti. Cupa amah rori in, "Nan timi pa cu ka si," tiah a ti. Annih in, "Ziangtin so atu ah khua na hmuh thei sal?" tiah an sut. Anih in, "Jesuh an timi pa in ciarbek malte a tuah ih ka mit ah i man hnuah, 'Siloam ah va feh awla na hmai va phiah aw,' tiah i ti. A ti vekin ka feh ih ka hmai ka phiah vete in khua ka hmu thei sal a si," tiah a ti. Annih in, "Cupa cu khuiah so a um?" tiah an sut. Anih in, "Ka thei lo," a ti. Farasi pawl in cuih thu an zingzoi. Cule annih in mitcaw dah pa cu Farasi pawl hnenah an fehpi. Jesuh in ciarbek a tuah ih a mitcawtnak a damter ni cu Sabbath ni a si. Curuangah Farasi mi pawl cun a mit khua a hmuhnak thu cu an sut sal. Anih in, "Ka mit ah ciarbek a run hnih, cule ka hmai ka phiah ih ka hmu thei a si ko," tiah a ti. Farasi mi ṭhenkhat in, "Hi bangtuk thil a tuahtu pa cu Pathian hnen ihsin a rami a si thei lo ding, ziangahtile Sabbath daan a thlun lo a si," tiah an ti. Midang pawl in, "Misual a si ahcun hi bangtuk hmuhsaknak cu ziangtin so a tuah thei ding?" tiah an ti ve. Cutiin an lakah ṭhen awknak a um. Curuangah Farasi mi pawl in cupa cu thu an sut sal ih, "Na mit a lo vangter si khawh, cupa cu ziangtiin na ruat?" tiah an sut. Anih in, "Profet a si tiah ka ruat," tiah a ti. Judah mi hotu pawl cun mitcaw pa thu cu a nu le a pa an suh ngah hlanah cun mitcaw in a suak ih atu ah khua a hmu thei ti cu an zum duh hrimhrim lo. Curuangah a nu le a pa cu an ko ih, "Hi pa hi nan fa a si maw? Mitcaw in a suak tiah nan ti. Cuti asile ziangtin so atu ah khua a hmuh thei?" tiah an sut. A nu le a pa cun, "Amah hi kan fapa a si ti kan thei. Cule mitcaw in a suak ti kan thei. Sikhalsehla ziangtiin atu ah khua a hmu thei ti le a mitcawtnak hi zo in a damter ti khal kan thei lo. Amah sut uh, upa a si ve thlang ih amah in a lo let thei ko hai ding," tiah an ti. A nu le a pa cun cutiin an sim, ziangahtile Judah mi hotu pawl an ṭih ruangah a si. Judah mi hotu pawl cun, "Zokhal Jesuh hi Messiah a si tiah ka zum a timi paoh cu sinakok ihsin suah siseh," tiah lungkimnak an rak nei zo. Curuangah a nu le a pa in, "Upa a si ve thlang ih amah sut uh," tiah an tinak cu a si. Mitcaw pa cu a voihnihnak an ko sal ih, "Thudik ka sim ding," tiah Pathian hmaiah thu kam aw. "A lo damtertu pa hi misual a si hrimhrim ti kan thei," tiah an ti. Cupa cun, "Misual a si le si lo kei ka thei lo, asinain pakhat cu ka thei, ka mit a rak caw nain atu cu khua ka hmu thei zo," tiah a ti. Annih in, "Ziangtin so a lo tuah?" tiah an sut. "Na mit cawtnak cu ziangtin so a lo damter?" tiah an ti. Anih in, "Ka lo sim zo hai nain nan ngai duh lo, ziangah so a theih sal cu nan duh? Nannih tla amah thluntu si nan duh ve maw si?" tiah a ti. Cutikah annih in cupa cu an camriam ih, "Nangmah sawn hi cupa ih dungthluntu na si, kannih cu Moses thluntu kan si. Pathian in Moses hnenah thu a sim ti kan thei, sikhalsehla khapa cu khuitawk in a ra ti hman kan thei dah lo," tiah an ti. Cupa cun, "Hi thil cu a va mak so! Nannih cun khuitawk ihsin a ra ti nan thei lo, asinain kei cu ka mitcaw i vanter. Pathian in misual pawl ih ṭongkam a ngai dah lo ti kan thei. Asinain amah a upattu le a duhnak a tuahtu pawl ih ṭongkam cu a ngai a si. Mitcaw cia ih a suakmi khua a hmuter theitu an um ti hi leilung hramthok ihsin zohman in kan thei dah lo. Hi pa hi Pathian hnen ihsin rami a si lo ahcun zianghman tuah theimi a nei lo ding," tiah a ti. Annih in, "Sualnak sungah a suak ih sualnak lakih a ṭhangmi pa nang lamlam in maw thuzirh in tum ve?" tiah an ti ih sinakok ihsin an dawi hlo. Thlarau mitcawtnak. Cubangtuk thil hmuahhmuah cu Jesuh in a theih tikah cupa cu a hmu ih, "Milai Fapa hi na zum maw?" tiah a sut. Cupa cun, "Bawipa, cupa cu zoso a si? Amah ka zum theinak dingah i sim hnik aw," tiah a ti. Jesuh in, "Amah cu na tong zo ih atu ih a lo bia rerotu hi a si," tiah a ti. Cupa in, "Bawipa, ka zum," ti phah in Jesuh hmaiah cun a khuk a bil ih a biak. Jesuh in, "Hi leilung ah hin thuṭhen dingah ka ra. Cumi cu mitcaw in khua an hmu ih khua a hmumi pawl in an mit a cawtnak dingah a si," tiah a ti. Farasi mi ṭhenkhat cutawkah an um ih cuti ih a simmi a theitu pawl in, "Kannih khal hi mitcaw nan si ve in ti duhnak a si maw?" tiah an sut. Jesuh in, "Mitcaw rak si uh cila mawhthluk nan si lo ding. Sikhalsehla khua kan hmu thei nan ti ruangah hin mawhthluk nan si ih nan sualnak cu a tang lai a si," tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.